Hello everyone, so ang tini norok bai chini life o happiness ba chwng bahai khe happy manai, bahai khe happy, mane always chwng bahai khe happy tongnai ba chini happiness rokno chwng bahai khe find out khlainai, okay? Actually life o kwrwi de chwngno mwtai rok jeswk phano chwng taibo manani muchungo, mane chwngno jodi tini amtwi jinis rwkha hwnkhe chwng next day o hwnkhe tai kaisa manani muchungnai, o jinis no rwkha hwnkhe bo taisa kotor level o chwng thanani muchungnai, manrwrwk teibo manani muchungnai, chini expectations level chwng aswk khe high wngwi thango, chwng chini life no twinai kunu din phano satisfaction o se wngya. To aboni bagwi chwng tamo wng chini life o ja ja mankha oborokno twinai chwng always dukho nangwi tongo, chwng life o satisfaction wngya wngwi tongo ba chwng sob somoi stress, anxiety amtwi rok wngwi thango ta. Jar phole chini life chwng happily chwng enjoy se khaimaya life o. Okay, so aboni bagwi chwng life o jodi happy tongnani hinkhe chwng life o satisfaction wngnani mar kheno proyojon. So life o mane chini satisfaction rokno life o bahai khe tubunai, so aboni bagwi chwng tamo khlainani nangnai. Number one, mane number one to chwng chini life o ja ja mankha aboni bagwi always gratitude tongna nangnai ta. And second wngkha, life o actually chwng onek somoi tamo wng chwng life o happy wngnani bagwi kotor kotor reason naitogo, okay? Chwng mansugo je chini life o amtwi jinis phaikha hwnkhe chwng happy wngnai, umtwi jinis phaikha hwnkhe chwng happy wngnai. So amtwi hinwi wansugwi chwng always kotor jinisni bagwi chwng naisingwi tongo, chwng happy wngnani bagwi chwng naisingwi tongo ta. So jar phole tamo wng chwng chini life ni je chikon chikon happy, chikon chikon jinis, je jinis chwng jodi obono feel khlaikha hwnkhe, chwng jodi obono celebrate khlaikha hwnkhe chwng onek happy manai. Chwng oborokno chwng celebrate khlainani, feel khlainani chwng pogwi thango ta. Actually ani mote chwng life o kotor jinis no khusi mannani bagwi ani life o jodi amtwi jinis phaikha hwnkhe ang khusi mannai, ba amtwi jinis mankha hwnkhe ang khusi manai. So amtwi hinwi chwng naisingwi tongkha hwnkhe actually chini life o kunu din phano khusi phaiglak. Ba chwng khusi mannani bagwi tangwi kotor jinis no naisingwi tongnai hai adi ba chini life o chwng chikon real je khusi, actually real je happy chini life o bo kunu kotor jinis bai phaiya. Chini life o chwng jodi happy tongnani hinkhe, chwng jodi khusi tongnani hinkhe actually chikon chikon jinis rokno se chwng feel khlainani nangnai. Chwng obono mane tamo hinjaknai celebrate khlainani nangnai ta. Chwng just chini life o khusi mannani hinkhe chwng chini life o bo bo jinis chwngno happy rw, bo bo jinis chwngno khusi rw, chwng obono just find out khlainani nangnai ta. To, for example, udaharon rwino ang norok bai sanai je ani kokno sasinai. So, ani life o actually ang bo swkang wansogo je ani life o amtwi wngkha hwnkhe ang khusi wngnai, ani life o success phaikha hwnkhe ang khusi wngnai. To amtwi wngkha hwnkhe, umtwi wngkha hwnkhe ang khusi wngnai hinwi wansogwi je chikon chikon jinis obono mane ang nukya wngwi thango ba obono feel rok khlaiya wngwi thango. Tani bwskango gana gini no khusi tongo kintu, but obono ang feel kunu din phano se feel khlaiya ang omtwi jinis, o chikon chikon jinis rokno. But ang onek din pore, onek bosor pore ang tabuk jeta realize khlaikha obo wngkha, actually happy kwrwi de khusi, obo chini gana gini no tongo. Chwng just obono feel khlainani nango, just realize simi se khlainani nango ta. Chini gana gini no tongo, mane khusi rok kwrwi de gana gini tongbaio chini gana gini no, but chwng chini mokol rok mane ondo hai wngwi thango ta, ba chini bwkha rok chwng obo o khusi rokno chwng feel khlainani ringya wngwi thango ta. But chwng obono just realize khlainani nangnai, chwng obono just chini khusi no find out khlainani nangnai ta. Bo jinis rok chwngno khusi rwo, jeta ang ani life o onek bosor pore onek oboni pore ang realize khlaikha. To jeta ang ani life o jeta tabuk realize khlaina ang bujikha je ani life o actually chikon chikon jinis rok se ano bisi khusi rwo, jemon ani life o ang tabuk meditation khlaikha hwnkhe, phungo bachaui meditation khlaikha hwnkhe ang onek happy mano, ba ang kaisa norok bai norokni bagwi video rok swnamkha hwnkhe ang onek happy mano, buino help khlaikha hwnkhe ang onek happy mano, ba ani bwsa bai ang time spend khlaikha hwnkhe ang onek happy mano, chwrai rok bai time spend khlaikha hwnkhe onek happy mano, ba ani family bai ang jodi kunu jaga mela rogo gurinani thangkha hwnkhe borok bai time spend khlaikha hwnkhe, mane Omtwi rok khlaikha hwnkhe ang onek happy mano. Actually chwng amtwi chikon chikon jinis rokno chwng feel khlainani nangnai, chwng amtwi chikon chikon moment rokno chwng feel khlainani nangnai ta, just feel simi khlainani nangnai, chwng just chini khusi no rutuknani simi si nangnai hinkhe naidi chini life o chwng bumtwi khe khusi ong, chwng just obono mane chini life o tamo bo jinis khusi rwo obono chwng mane just obono feel khlainani nango ta. Jemon tai kaisa hwnkhe ani life ang shopping khlainani onek chajago, shopping khlaikha hwnkhe mane ang onek sukun mano. Ang dangdi baba thani. Thani thani ang video khlaikha na. To ani life o tamo hinjaknai shopping rok khlaikha hwnkhe ang onek happy mano. To ang shopping rok khlaio. Shopping bo emon babe khlaio, onek borok rok tongo je bini yago 10 taka tongkha hwnkhe 11 taka swbaio, ba 10 taka tongkha hwnkhe 9 taka swbaio, amtwi ya. So, ang amtwi kheya, mane ani shopping khlaimani alada, ang khusi manani bagwi ang tamo khlai, shopping khlaio thik no, but ani budget ni, mane ani capacity ni baire ang kuno din phano khlaiya ta. Ang ani oro jodi 10 taka tongkha hwnkhe ang 6 takani shopping khlaio, 7 takani shopping khlaio, amtwi khe khlaio. Chwng actually happy manani bagwi onek somoi chwng hamya lama bo chwng yapri selaio, chwng onek somoi happy manani bagwi chwng party rok khlai laio, chuak rok nwng laio. Actually obo bo hamya, chwng thik no obo bai happy manai chwng, but tamo wngnai obo chwngno long term ni bagwi kuno din phano happy rwglak. Chwng happy manani hinkhe bo jinis chwngno mane tamo hinjaknai, long term ni bagwi bo jinis chwngno happy rwnai, mane sara jibonni bagwi bo jinis chwngno happy rwnai. So aboni onujayi chini capacity ni onujayi se chwng mane o happiness no chwng rutuknani nangnai ba chwng celebrate khlainani nangnai ta. Chwng tamo wngnai chwng jodi tabuk party rok khlaikha, chuak rok nwnglaikha hinkhe tamo wngnai, maybe tabuk short term ni bagwi chwng happy manai, kisisani bagwi chwng happy manai, but mane olo hinkhe tamo wngnai obo chwngno chini sorirok hamya khlainai, chwngno onek chini nijeni se hamya wngwi thangnai, hinkhe chwng olo mane olo last o to chwng dukhi no wngnai hai deba, so obo bahai khe chwngno happy rwnai ba. So happy manani chokkorwi hamya lama rogo mane hamya jaga bo yapri ta selai di. Kaham bo kaham jinis o mane long term ni bagwi je happiness chwngno rwnai, o happy no chwng always choose khlainani nango ta, hinkhe se chwng mane chini life no fully chwng happy chwng wngwi manai, fully babe chwng happy wngwi manai, o happiness rokno chwng celebrate khlai manai, feel khlai manai ta. Actually mwtai rok kwrwi de chwngno happy toninani bagwi, chwng happy tongnani bagwi already kwbangma jinis no rwjak. Chwng just obono find out khlainani nangnai, realize khlainani nangnai, chwng obono just feel khlainani nangnai ta. And oboni loge loge chwng obo bo uansukna nangnai je bo, mane bo happiness no chwng choose khlaikha hinkhe chini life o long term ni bagwi happy tongnai, tai bo happy no choose khlaikha hinkhe short term ni bagwi ba kisisani bagwi chwng happy manai. So oboni onujayi bo chwng chini happiness rokno chwng choose khlainani nango.